Ha, you card consá gribh. Bhí sean seo an chun breanú híomh agus Gluaiseacht agus bailach ceart lo sin a chuir nua. Anis má bhreaann tú na samplaí seo tá iscirt isteach an sa feic tú go bhfuil gur go focail éagsúla úsáid le cinál suíomh nó Gluaiseacht éagsúil a chuir nua. Agus tas ná man seo san iarthar, so sin an should I antír her nas mallet. So má should I go bhfuil an duine san iarthar féidir a rá go bhfuil sé here. Agus go núsáidir an bríthar bí leis an suíomh sin a chuir nua. Agus an sin féach leis sin bríthar Gluaiseachta eile sin an Gluaiseacht. Cut a gceist a gom agus bríthar Gluaiseachta ar agam. Se tá gceist leis sin ná cinál siúl nó rin nó léim nó tomáin nó chuig nó té peach a ceann. Dus na bríthar sin a chuir Gluaiseacht nó boga in úldain. Agus má úsáideann tú ceann a breithach a siúd sa chomhaibh seo ba chuirdeis siar a chuir leis. Chuig sé siar, chuig sé sar. Sin ag go dtíir san agus an sin. Bet a nán na samplaí eile fiocha amach an sin. Ceart. Anis I chéad rud eile ná feadh go bhfuil focail iomlán éagsúla going leis le hanamnacha na nánad seo a chuir nua. Sin an tuaisceart, an tíorthar, an tarthar agus an deisceart. Solarium an pointe seo go dtíreach le chuir nua duit nach an heas nó nach an hir atá ann na seo mar sin. Tá animacha leile going leis na chuir nua. Anis bug mar raig chuig an chéad chuid eile agus duine se seo cinál imní do dhaoine ó am go chéile. Rutá gceist leis an ná Gluaiseacht I dro an chainteora nó I dro bunphointe aontaithe nó intaice ón ggóthachas. Se tá dearm seo faoin mbunphointe tuis nach gá gur daoine bheadh Gluaiseacht go ní déiteach an trein bheith Gluaiseacht de dro na carach nó daigint agus ní daoine ceaptar chu sin. Is rudaí agus se. Bed den aigen de kaint ach ní gá amach duine Gluaiseacht agus tá sé tábhacht do bheith main version. Anis má sula bhfuil an ceantas againn tháinig X an nár, so céim bailach é an nár agus más X atá Gluaiseacht céim bailach a raithig sé. So tá X ar nó I dro Y sa chomhaibh seo. Agus sé sin le rá bhfuil sé teacht ón orthair. Mar sin, tá sé nar deir tú gur tháinig X an nár, tá sé ar nós rá gur tháinig X ón orthair go bunasach. Tásúm go sé sin sa léir. Ceir go leor mar sin. Sa mar sin, dúirt le breanú siar tá focail a bhain againn le Gluaiseacht gan aon chomhaibh más maile a chuir nua, sin an siar más maile, sin sampla bhain, nó sir, nó óthuaig, nó óthuaig an seo, nó chuig sé. Oh yes, sin roinnt samplaí sin, so sin an Gluaiseacht. Agus má sula bhfuil caintear nó bunphointe againn is féidir na Gluaiseachtaí seo úsáid freisin. Le til ólas a thuirt duine tá géisteach le nó dá léamh nó péiread. Agus tá bailach eile againn le suíomh a chuir nua. Tá sin go bhfuil duine híreá heas mar shampla I géirí, nó go bhfuil duine éigint thar ó thuaig I méal feirste. Se, so sin nuair rudaí sin go bunúsach agus
Má bhreainn túin sin ag an món ar fad tá coppla rud eile sin dlúiseachtaí a bhhad níos cinneráilta tá goin ach a leanan na rialach a céine. Sa tháinig sé seol nó tháinig tá sé heol agus tháinig sé an eol an sagus heol se. Fágamíonn sin é péisce. Tásúlagamm gur chuidigh sé sin libh agus féin cheist bhí cinnte agus ceiste agan faoin bhí sean. Slán tá